Ces puab ib tug niag mlom rau nram, maj xub nram no nram ntej Naj Khoom taw tes no dua tim Thaib lawm, hu Caj Fab Nguj no. Thaum twg tus Caj Fab Nguj no tig xub ntiag li no taw tes rau teb chaws Nplog mas thiaj li teb chaws mas seb yuav puas tshuav noob neej os. Yog tus ntawd tsis tig tseem taw tes no rau tim Thaib mas tus phab nyas ntawd yeej hla Naj Khoom no dua tim Thaib na. Thaum twg teb chaws yuav, yeej teb chaws yuav rov qab los yuav tsim teb kho chaw kom zoo mas tus Caj Fab Nguj ntawd taw tes no rau rau av Nplog rau Naj Khuab Lwm li cas teb chaws thiaj tu lauj. Yog muab hais ua lus Nplog rau Nplog. Hej Kas nws yeej kauj cia li ntawd no ne. Dab neeg nws hais ntawd ces tus ntawd taw tes ntawd dua tid lawm. Ces yeej ntoo lub kaus mom tseeb li os, tus Caj Fab Nguj no yeej ntoo lub kaus mom tseeb li thaum Suav tsim tso tseg no ne ces txwv feej Hmoob hais no ces ntawd ua li ntawd tso tseg ces tam sim no ces Nplog txawm hais li cas nim no muab ib co los Viaj, ib co los Ci, ib co los Thaib, ib co los Viaj li no los sawv daws sib tua sib huam tuaj huam noj huam haus xwb. Raws li tus hauj sam tuaj hais dab neeg mas tsis tau txog hnub xwb os. Txog hnub mas tus ntawd mas leej twg yeej ua tsis tau li. Kawg hej tiag los pin hej pin vin tiag los. Ces tus nkawd sib xeem ob lub pob zeb tom Xeev Khuam no ces nws yam cuaj nws suab puam cuaj tawb nws pob tawb Nplog ces nws pob tawb npoos Nplog peb kwv kwv no na cuaj nws pob tawb ntawd coj mus txawb rau ntawd ces lub vaj phau xim Xeev Khuam tus mlom loj ntawd ntag. Koj nyob ces nim no paub tias koj xav nyob ces koj los lees thuv lees txim, lo lus Hmoob mas hais tias lees thuv lees txim. Ho tus phab nyas Xeem Xais Foom rau cov niag suab puam no mas cov mas hab khuj hab vees hab npaj hab vin hab npaj hab xuab, kaub npoo mij mij xais ni, cov nav luab vog. Ces tus phab nyas ntawd tias kuv hab, kuv xab npab pias moos, kuv xab los thab, xoom phab pis no mas npab moos ni npus iam, kuv xab npus daib ni, mij him mij xais kaub npoo ni no kuv hab npab, kuv hab thuj hab vin hab npaj hab vin mab no ces ua li na no ces, tam sim no ces nws hais li ntawd ces cuaj nws pob tawb suab puam no ces nws suav tsis txheeb ces noj mov noj mov tau tau mov los. Ces nws foom li ntawd tas ces, cov neeg nyob hauv ntiaj teb no ces los mus kawj los mus ib tiam yog ua li no, Fab Kis tuaj muab Hmoob tua tau ib hlis 15 hnub tag 500 leej nyob nram no ces tus huab tais saum ntuj ya plaws los poob nthav rau ntawm Fab Kis xub ntiag, ces kom Fab Kis rov qab, Fab Kis rov qab tsis yog Nyab Laj tua yeej, tsis yog Nplog tua yeej os. Tus Yawm Saub saum ntuj rov qab los hais tias koj puas tuaj ntxiv lawm no ces muab Hmoob ntes tua, ces yog Hmoob ua Cob Fab Paj Cai Cob Fab Soob Ntxawm ces lawv ntes tua ne, ces Hmoob ua rog phim npab li hais ces lawv muab Hmoob tua tau ib hlis 15 hnub tuag lawm 500 leej, hlais li hlais xwb. Fab Kis muab tais no, muab ntxiaj hlau tais no ces rho ntaj lwj no ces caj dab tu tas poob pawg lug rau xwb. Ces mam qhib tus ntxiaj hlau ces vau. Vaj Ncuab no thaum nws sawv los ua nom yeej yog neeg tub es nws cia li, nws txiv tau zoo thawj tsis sawv, nws txawj ya xwb los yog li cas? Yog muab pib chiv keeb mas tus Vaj Ncuab thiab Txwv Feej Hmoob no tsis kawj nyob teb chaws no ne. Nws kawj nyob puag tom hiav txwv liab lawv hu no na Thaib Lej Dam, los sib xeem txuj ci nyob rau tom hiav txwv liab no na. Muab hais raws li tus Cag Saub, cov laus hais dab neeg mas los sib xeem txuj ci nyob rau tom hiav txwv liab, nyob rau Thaib Lej Dam no mas nyob sab puab hnub poob no pem yog sab no, sab Suav sab no. No Suav twb muab lub Thaib Lej Dam ntawd txwv es Amelikas thiaj chim chim lawv thiaj sib tua. Txawm yog thaum ntej ces sawv daws mus tau, tam sim no ces Suav mus txog txog pom Suav mus koj qha hauv ces Amelikas tuaj tsis tau rau lub hiav txwv liab ntawd ntxi niaj hnub hais xov tooj ne. Ces nim no Amelikas tuaj tsis tau rau lub Thaib Lais Dias ntawd li ces Amelikas chim rau Suav ces Thaib Lais Dias nws ho tib rau Thaj Vij nim no A Xis no no. Suav twb yog tus phab nyas xaiv rau tib rau Suav. Dab neeg thaud nws thiaj paub nws thiaj li mus hav xam. Amelikas tsis paub ces nws tias Amelikas ua tsis muaj quav tsi, Amelikas tsis muaj ua nws tab sis ces nws rhav tuaj tua teb tua chaw ua li no ces nws txawj ntse ces nws tsim tsim thaum no tab sis mas Suav twb paub Suav mus muab lub hiav txwv liaj ntawd nas aws mas thaum ub mas Amelikas hais tias Amelikas ntau tom thiab no, tab sis mas Amelikas tsis aws no na. Tab sis Suav muab nas lub Thaib Lais Dias ntawd, ces Suav mus kob kha hauv Suav mus ua xov pos xov laj kab hauv li ces tuaj ces tuaj tsis tau li lauj no ces Amelikas ntxub Suav ces ntxub qhov no ntag ces lub Thaib Lais Dias ntawd muab hais Hmoob sib lawv sib xeem hauv no. Lawv sib xeem hauv no luag hais tias cuaj yiag dej kub no ne. Muab hais cuaj yiag dej kub nyob hauv lub Thaib Lais Dias ntawd mas twb nqe rau hauv tawm tau los mus ces Yawm Saub mam li tias koj los ua neeg nyob rau qhov no, koj los ua neeg nyob rau qhov no ces sib xeem ces cov neeg nqes tag rau cov yiag dej kub ces twg twg yim txwv tsis txog ces yeej tua tag ces Nyav, yog tus Nyav ces Amelikas no Nyav yog tus uas khav khav xub nqes ces thiaj muab Nyav xa rau ntuj sab nraud lawm os, tsis pub Nyav nyob teb chaws no. Ces Nyij Pooj los khav Nyij Pooj nqes cov yiag dej kub ces Nyij Pooj tshuav noob ces Nyij Pooj xa rau Nyij Pooj teb chaws puag sab Thaj Vij ntawd, Fab Kis, Yelamas, Xu Viaj cov no ces thiaj tsis pub los rau lub ntuj ceeb tsheej ces Thaj Vij A Xis no kiag li os no na. Cov nyob no ces Nyab Laj thiab Suav thiab Kha Mes, Phab Mab no ces thiaj los txav tau ze rau koog no xwb no. Dab neeg mas nws kawj li ntawd tuaj cuaj yiag dej kub no, lub Thaib Lais Dias no. Mus sib xeem ntawd tas ces Hmoob thiab Phub Thawj tau thooj no, qhia tseeb no no. Ces xeem tau tag ces ib leeg nqes cuaj yiag no kom txhua zog no ces Hmoob thiab Phub Thawj nqes cuaj yiag ntu lus lwm tus ces nqes tsis tau cuaj yiag ces cuaj yiag nyob nram tiaj tshav ib xeev khuam no lawv thiaj coj los txawb rau nrad thiaj los ua rau txiv feej no rau nrad na, zaj dab neeg ntawd ces thiaj mam li hla dej dag. Ces sib tw seb tus twg hla dhau dej dag los mus rau thooj av no ces lawv cov ces lawv txawj muab ua tshuab ua cav ua nkoj hlau ua ub no tab sis Hmoob kuj ntse ces Hmoob mus txiav ces puj tswm loj ces coj los ua rau tshooj li no ces Hmoob kuam Hmoob cov neeg hla dej dag tom Suav teb tom hiav txwv liaj ntawd los lawm dhau yim meem neeg dhau plaws los tom no ces Suav quaj los lawm ntag. Suav tias, no ces peb tsis tau ntuj ceeb tsheej lauj no. Hmoob dhau dej dag ces Hmoob yuav mus lawm tom ntuj ceeb tsheej tiag tiag lauj no ces Suav quaj los lawm no na. Lawv zaj dab neeg mas yog pib mas pib no cuaj yiag dej kub nyob Thaib Lais Dias no, kuv paub na, kuv txiv yawg txawj os. Ces Hmoob thiab Phub Thawj los txum tau rau ntuj ceeb tsheej li lawm na. Tej no ces tsis muaj txwv feeb dab tsi os, tej txwv feeb no yog thaum nkauj ntsuab nraum nab yog tus phab nyas xeem xais yeej tsim puag saum tej roob yeej muaj li ub li no tas huv du lug lawm. Hais rau sawv daws paub tias tej no thaum Yawm Saub yeej tsim tso tseg, ces sib tw cuaj yiag dej kub tom lub Thaib Lais Dias tom los ntawd, tom sis yog hluav taws no. Thaib Lais Dias ntawd ces tus twg yuav khwv lim hiam ces lawv ua tom lub Thaib Lais Dias ntawd ces nws teb chaws ciaj hluav taws cig, ua nws kub hnyiab ciaj rhauv tas no. Thaum los tod los ces Vaj Ncauj ntawd nws yeej los nrhiav, nws yeej paub lawm yom. Yeej paub ne. Nws thiaj ncaj nraim los mus nrhiav qhov chaw kom toj zoo tshaj plaws, ya tau li. Ua li ntawd ne. Ces nws thiaj li los li ntawd los ces thiaj los txum rau ntuj ceeb tsheej no ces tej no ces cov no ces lam los huas noj huas haus xwb os, tsis tau txog hnub xwb os. Nws yeej paub ces nws ncaj nraim los txum kiag ntawd ces nws thiaj li puab tus ntawd ces nce saud ces ya lawm, ya xwb, noj nrhiav haus ya xwb ntag. Muab hais cov dab neeg thaum kuv txiv lawv hais zov mov zov mob zov tuag mas Kuv txiv txawj, Nkaj Nus Thoj txawj, Yawm Soob Leej laus pem Pas Hav los txawj os, lawv cov laus no mas koj hais koj luag ib chim, kuv hais kuv luag ib chim. Lawv hais paub hais.